أمور الدنيا والدين. الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah memberikan kepada kita kurnia rahmat serta hidayah untuk berada dalam satu bulan yang penuh dengan barakah, bulan yang dinanti-nanti, bulan yang menjadi kerinduan kepada mereka para salihin untuk berada di bulan seperti ini. Kita berada pada hari yang juga istimewa, hari yang dikenali dengan Yaumul Mazid, hari penambahan kepada kalangan para malaikat, yang dinamakan hari Jumat adalah Yaumul Mazid. Berada di hari Senin yang bertepatan dengan satu masa yang 14 abad yang lalu telah terjadi satu kejadian yang direkodkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quranul Karim. Dua kejadian yang berlaku yang dicatatkan oleh Allah di dalam Al-Quran bertepatan pada 17 Ramadan dan juga tepatnya pada hari Jumat, di mana pada pagi hari seperti hari ini 14 abad yang lalu juga berlaku satu peristiwa agung, yaitu peristiwa peperangan Badar, yang juga berlaku pada hari Jumat di dalam keadaan kaum muslimin pada waktu itu sedang melakukan amal ibadah puasa Ramadan, dan itu adalah Ramadan pertama yang dihadapi oleh kaum muslimin setelah bulan Sya'ban, tahun kedua daripada hijrahnya Rasulullah. Turun firman Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus shiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Hai orang-orang beriman, diwajibkan kepada kamu berpuasa seperti mana diwajibkan kepada umat sebelum kamu, semoga kamu menjadi orang yang bertakwa. Ayat ini turun di bulan Sya'ban. Ramadan adalah sebulan setelah bulan Sya'ban, dan itu adalah kali pertama kaum muslimin merayakan bulan Ramadan al-Mubarak, yang juga disambut juga dengan satu perintah untuk berperang melawan kepada kaum musyrikin. Dan peperangan pertama yang berlaku pada kali itu adalah peperangan Badar al-Kubra, peperangan Badar yang besar, yang mana peperangan itu adalah menjadi satu sejarah yang mempunyai makna yang besar akan keterikatan hubungan hati seseorang yang beriman dengan Tuhannya dan seseorang beriman dengan Nabi yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk mereka. Nampak daripada peristiwa itu kekuatan dan kemantapan iman yang sudah ditanam oleh baginda Rasulullah selama 13 tahun di Mekah dan setahun setengah lebih kurang ketika berada di Madinah. Maka nampak kesan dan hasil daripada tarbiyah madrasah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang mengaitkan hubungan seseorang itu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi pada hari ini saya tidak akan memperbahaskan berkenaan dengan peristiwa yang begitu agung itu, yang sentiasa diingati oleh baginda Rasulullah dan juga oleh para sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tidak ada daripada ahli sejarah pun yang menuliskan tentang riwayat-riwayat para sahabat, melainkan bila mana menyebutkan tentang biografi salah seorang daripada mereka
yang hadir dalam perang Badar, melainkan akan tercatat di situ wa kana syahida Badr, dan dia itu adalah menyaksikan peperangan Badar. Menjadi satu kebanggaan kepada mereka yang hadir dalam peperangan itu, dan juga menjadi satu perhatian kepada generasi setelah itu untuk sentiasa menyanjung kepada mereka yang hadir dalam peperangan Badar, disebabkan oleh karena Allah sebelum manusia sudahlah memuji kepada mereka. Sementara Jibril juga dan para malaikat yang lain mengatakan kepada Rasulullah, wahai Muhammad, wahai Rasulullah, apakah penilaian kamu kepada sahabat-sahabat yang hadir bersama dengan kamu dalam peperangan Badar? Baginda menjawab, mereka adalah sebaik-baik di antara kami. Malaikat pun mengatakan, kami pun para malaikat yang hadir bersama kamu dalam peperangan Badar adalah tergolong daripada sebaik-baik para malaikat. Malaikat yang hadir pada waktu itu pun dengan kejadian peperangan Badar diangkat, dinaiktarafkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadi malaikat terbaik disebabkan oleh karena peristiwa yang begitu agung dan begitu hebat itu. Demikian juga para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sehingga dalam satu peristiwa, ketika baginda Rasulullah sedang mengajar, lalu baginda Rasulullah melihat salah seorang sahabat datang, yang sahabat itu adalah pernah hadir dalam peperangan Badar. Baginda menyuruh ataupun mengisyaratkan supaya memberi ruang kepada kaum muslimin yang rapat dengan baginda Rasulullah, agar memberi ruang kepada sahabat itu untuk duduk di tempat yang tak jauh daripada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, dikedepankan oleh Nabi, dimuliakan oleh Nabi. Peristiwa itu ketika sedikit memberikan satu sentuhan tidak suka kepada sebagian para sahabat yang sepatutnya kalau datang lewat duduk di mana majelis itu berhenti, saf majelis itu berhenti. Akan tetapi ketika melihat perbuatan Rasulullah menyuruh seorang itu duduk di hadapan dan menyuruh orang itu supaya merapatkan dan memberikan ruang, maka perasaan kurang suka ini diketahui oleh yang maha mengetahui, yang tiada akan hilang daripada atau tersembunyi daripada Allah segala sesuatu yang bermain di dalam perasaan dan hati kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayatnya, mengingatkan kepada mereka dan ingin menegur serta mendidik serta menunjukkan kedudukan seseorang yang memang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya kita mengenal pasti siapa orang-orang yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, agar supaya kita berada pada saf bersama dengan mereka. Ya ayyuhalladzina amanu idza qila lakum tafassahu fil majalisi fafsahu yafsahillahu lakum wa idza qila inshuzu fanshuzu yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Wahai orang-orang yang beriman, bila mana dikatakan kepada kami tafassahu fil majalis, berilah ruang dalam sebuah majelis, maka berilah ruang. Allah akan memberi ruang kepada kamu, dan Allah akan memberi ganjaran kepada kamu, Allah akan memberi pahala kepada kamu, Allah akan melapangkan kepada kamu, Allah akan memudahkan kepada kamu. Dengan apa? Dengan memberi ruang kepada orang tadi yang disuruh oleh Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maju ke hadapan, dan kaum muslimin diberi ruang. Tahukah siapa orang yang datang itu? Seorang yang hadir dalam peperangan Badar, dimuliakan oleh baginda Rasulullah, dikedepankan oleh baginda Rasulullah, dan menyuruh kaum muslimin memberikan ruang kepada mereka. Wahakala didapati bagaimana baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam mengingati dan juga memuliakan kepada mereka yang hadir dalam peperangan Badar, peperangan yang direkodkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di dalam Al-Quran. Peristiwa nuzul Quran pun juga berlaku di bulan Ramadan yang mubarak, dan tepatnya ia adalah pada 17 Ramadan, mengikut ramai daripada pandangan ulama yang mengutip dan mengambil istinbat kesimpulan daripada kejadian peperangan Badar, yang ahli sejarah mengatakan bahwasanya peperangan itu berlaku pada 17 Ramadan, di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari itu, yakni pada hari peperangan Badar, kami turunkan Al-Quran. Maka peperangan Badar yang berlaku
jauh sebelum peperangan Badar ketika baginda berada di kota Madinah. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr." Sesungguhnya kami Allah menurunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar, pada malam Qadar. Al-Qadar mempunyai arti mulia. Al-Qadar juga mempunyai arti takdir, di mana penentuan qada dan qadar akan diupdate pada malam itu, yaitu malam nuzul Al-Quran Al-Karim. Sentuhan daripada Allah Subhanahu wa taala pada ayat itu, Inna anzalnahu, sesungguhnya kami Allah telah turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Pengisytiharan dari Allah Subhanahu wa taala daripada Zat-Nya yang maha tinggi dan maha agung dan maha mulia. Allah tidak mengatakan inni anzaltu, sesungguhnya saya turunkan Al-Quran. Tidak. Allah berfirman, inna, sesungguhnya kami itu dipergunakan di dalam Al-Quran dengan dua sebab. Yang pertama, bila mana menunjukkan lebih daripada satu orang, maka akan dinisbahkan kepada kami. Ataupun bila mana ingin menunjukkan keagungan diri, maka dinisbahkan juga kepada kami. Inna, sesungguhnya kami. Allah Subhanahu wa taala tidak dikongsi oleh sesiapapun ketika menurunkan Al-Quran Al-Karim. Turunnya Jibril membawa Al-Quran bukan berkongsi dengan Allah, tetapi mengabdikan diri kepada Allah dengan beribadah kepada Rasulullah. Bukanlah dia yang diperlukan untuk Jibril membawa Al-Quran, akan tetapi tugasan ibadah Jibril itu adalah membawa wahyu. Seperti mana tugasan Israfil adalah bersedia untuk meniupkan sangkakala, sebagaimana tugasan malaikat maut adalah bertugas untuk mencabut nyawa. Tugasan mereka itu adalah merupakan ibadah mereka kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian Jibril alaihissalam yang bertugas ataupun beribadah kepada Allah dengan cara membawa wahyu daripada Allah kepada baginda Rasulullah. Tapi inna anzalna, kami Allah turunkan Al-Quran menunjukkan keagungan Allah ketika memberitahukan apa yang sedang dilakukan oleh Allah, yaitu menurunkan Al-Quran Al-Karim. Bila mana Allah menyebutkan inna, sesungguhnya kami Allah yang agung, yang perkasa, yang kuat, yang hebat, yang mulia. Allah menunjukkan keagungan dirinya dan memang Allah maha agung. Memberitahukan menurunkan Al-Quran yang maha agung, bila mana menurunkan sesuatu tentunya perkara yang agung, yaitu Al-Quranul Karim fi lailatul qadr, pada malam Al-Qadar, sentuhan daripada Allah dengan sebutan malam, terangkan pentingnya seseorang bila mana ingin membaca dan mengkaji tentang isi kandungan Al-Quranul Karim adalah di waktu malam, disebabkan oleh karena turunnya Al-Quran di malam hari. Membaca Al-Quran di malam hari adalah merupakan masa dan yang paling baik untuk seseorang itu menelusuri, mendalami akan isi kandungan Al-Quran Al-Karim. Inna anzalnahu fi lailatul qadri, sesungguhnya kami turunkan Al-Quran pada malam Lailatul Qadar. Dalam ayatnya yang lain dalam surah Al-Dukhan, Allah Subhanahu wa taala berfirman, inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin, sesungguhnya kami Allah turunkan Al-Quran pada malam yang diberkati, pada malam yang diberkati. Apa makna malam itu diberkati dan apa itu berkat? Di dalam Al-Quran Al-Karim Allah Subhanahu wa taala berkali-kali menyebutkan kalimat berkat atau barakah ataupun barakah, baik itu kepada seseorang, baik itu kepada tempat, baik itu kepada negeri, maka kesemuanya itu pernah disentuh oleh Allah Subhanahu wa taala dengan kalimat barakah. Salah seorang nabi dalam Al-Quran pun disebut oleh Allah Subhanahu wa taala seorang yang barakah. Salah satu tempat
tempat yang diberkati juga oleh Allah Subhanahu wa taala adalah Al-Masjidil Aqsa. Semoga Allah Subhanahu wa taala bebaskan daripada musuh-musuh dan tangan-tangan yang tidak bertanggung jawab. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan min al-Masjidil Haram ila al-Masjidil Aqsa alladzi barakna hawlahu. Maha suci dan yang memperjalankan hambanya daripada Masjidil Haram menuju pada Masjidil Aqsa yang kami berkati sekelilingnya. Tempat yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, dan juga waktu yang diberkati oleh Allah seperti waktu nuzul Al-Qur'an Al-Karim. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin. Kami turunkan Al-Qur'an pada malam yang diberkati. Al-Barakah dalam Al-Qur'an pun nama yang ataupun ayat yang dimulai oleh Allah Subhanahu wa taala dengan sebutan barakah. Tabarakalladzi biyadihi mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Al-Barakah mempunyai arti pemberian yang besar pada sesuatu yang nampaknya adalah sedikit. Waktu yang sedikit bila mana diberkati akan menjadi banyak. Orang yang satu bila mana diberkati mempunyai fungsi seperti orang yang banyak. Tempat yang biasa bila mana diberkati menjadi tempat yang mustajab dakwah. Wahakala keberkatan yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada manusia, kepada tempat, kepada zaman, kepada rumah, ataupun kepada apa saja, kepada rezeki, kepada harta yang bila mana diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala akan terdapat kelebihan yang kita boleh dapat dan kita manfaatkan melalui perkara yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Turunnya Al-Qur'an adalah malam yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Keberkatan malam nuzulul Qur'an adalah berkekalan hingga hari ini dan dimanfaatkan disebabkan kali pertama turunnya Al-Qur'anul Karim. Sepanjang tahun seseorang menikmati keberkatan nuzulul Qur'an. Bukankah di dalam Al-Qur'anul Karim sendiri Allah berfirman, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, lailatul qadr wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadr khairun min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar yang dijadikan dipilih oleh Allah malam nuzul Quran lebih baik daripada 1000 bulan. Turunannya Al-Quran 14 abad yang lalu. Keberkatan nuzul Quran hingga hari ini dan pada tahun ini insya Allah tak seorang pun daripada kita kecuali mendapatkan malam keberkatan nuzul Quran yang lebih baik daripada 1000 bulan. Ini keberkatan nuzulnya, keberkatan turunnya, keberkatan hari yang dipilih oleh Allah sebagai hari turunnya Al-Quran, keberkatan malam yang dipilih oleh Allah sebagai waktu diberikan atau diturunkan Al-Quran oleh Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi keberkatan lafaznya, apatah lagi keberkatan maknanya, apatah lagi keberkatan hubungan antara ayat dengan ayat, apatah lagi keberkatan antara surat dengan surat, apatah lagi keberkatan orang yang membawa itu Al-Quran. Oleh karena yang demikian Al-Quran bila mana hari yang dipilih untuk nuzul Quran diberkati, Qurannya berkat yang baca, berkat hurufnya, berkat kitabnya, berkat yang membaca, berkat orang pertama yang menerima Al-Quran pun juga orang yang berkat. Hakada Allah Subhanahu wa taala ingin menjadikan keberkatan Al-Quran zahir hingga di zaman kita sekarang ini, di mana kita sampai hari ini masih menikmati akan keberkatan nuzul Al-Quran. Inna anzalnahu fi lailatin mubarakatin inna kunna munzirin. Sesungguhnya kami adalah pemberi peringatan. Lalu kita melihat bahwasanya ayat yang pertama diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada malam yang berkat itu. Setelah penurunan Al-Quran itu sendiri melalui beberapa proses, dan Allah Subhanahu wa taala Maha berkuasa dan Maha mentadbir, berkehendak untuk menjadikan nuzul Al-Quran itu melalui beberapa proses. Proses yang pertama, proses tempat perpindahan dari sebuah tempat ke tempat yang lain. Daripada Lauhul Mahfuz menuju kepada Baitul Izzah, yang mana tempat penyimpanan Al-Quran pertama. Baitul Izzah di tempat di langit yang berhampiran dengan dunia.
barulah turun kepada baginda Rasulullah sedikit demi sedikit selama 23 tahun. Walaupun turunnya daripada Lauhul Mahfuz ke Baitul Izzah sekaligus mushaf Al-Quran sebagaimana yang ada di kita, tapi turunnya kepada baginda Rasulullah adalah mengalami dengan satu kejadian atau soalan sedikit demi sedikit diturunkan oleh Allah kepada baginda Rasulullah, agar supaya seseorang dapat memahami bahwasanya Al-Quran tidak sama dengan kitab-kitab yang lain diturunkan oleh Allah dengan terus mendapatkan satu kitab diturunkan oleh Allah. Tetapi Al-Quran diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala mengikut perkara-perkara, kejadian-kejadian yang berlaku di masa 23 tahun. Sesuatu perkara berlaku kepada Rasulullah bila mana diperlukan untuk menyelesaikan masalah itu dengan turunnya Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan turunkan Al-Quran. Bila mana sesuatu yang menjadi soalan dalam bidang keilmuan yang tidak dapat dijawab langsung ketika itu oleh baginda Rasulullah, maka akan turun Al-Quran memberikan jawaban kepada Rasulullah. Demikian beberapa soalan yang dilemparkan kepada baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, jawabannya adalah menunggu wahyu dari Allah Subhanahu Wa Taala. Baginda ditanya 3 soalan tentang Ar-Ruh, tentang pemuda yang lari membawa agama Allah, Ashabul Kahfi, dan tentang seorang raja yang menguasai bumi ini, yang berkeliling di atas muka bumi ini, yaitu Dzulqarnain. Baginda menjawab, esok saya bagi tahu. Ketika baginda Rasulullah menjanjikan esok untuk dibagi tahu, ayat tidak turun kecuali setelah 15 hari. Lalu setelah itu, setelah 15 hari baru turun ayat memberikan jawaban kepada 3 soalan itu. Ingin menunjukkan bahwasanya baginda Rasulullah tidak pernah memberikan jawaban kepada sesiapa yang bertanya daripada dirinya. Baginda bila mana menjawab adalah merupakan satu wahyu dari Allah kepadanya untuk disampaikan, dan tiadalah Al-Quran akan terkeluar melalui hawa nafsu baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mereka yang bertanya itu mengatakan, kamu janji esok akan jawab. Kami tunggu sehari, 2, 3, tak kunjung tiba jawaban pun. Baginda tidak sekali-kali memberikan jawaban tanpa ada dasar pengetahuan kepada jawaban yang akan disampaikan. Beliau tidak peduli apa orang akan kata kepada baginda Rasulullah. Beliau tidak akan hiraukan apa tuhmahan yang akan dituhmahkan. Tapi masalah prinsip agama untuk memberikan jawaban yang mesti jawaban itu sesuai dengan yang menurunkan ini agama, baginda tidak berani untuk mengeluarkan satu huruf, apatah lagi satu kata untuk memberikan jawaban kepada si penanya itu. Maka orang-orang pun dah tuhmah kepada Nabi dengan pelbagai tuhmahan, tak mengubah dan tidak berganjak Rasulullah daripada posisinya untuk menyampaikan apa saja yang bila mana diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setelah 15 hari turun wahyu, ditegur oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dinasihati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, wala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghadan illa an yasha Allah. Jangan sekali-kali engkau wahai Rasulullah berkata kepada mereka yang ingin memberikan jawaban ataupun berjanji apapun juga, esok saya buat, melainkan kamu sebutkan insya Allah. Hanya masalah insya Allah. Kepada masalah-masalah yang dalam persepsi Rasulullah jawabannya itu boleh menyebabkan mengubah orang yang tak tahu menjadi tahu, daripada orang yang ada iman. Tapi masalah insya Allah yang tidak boleh dipermainkan oleh sesiapapun juga. Datang nasihat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, jangan sekali-kali kamu mengatakan kepada mereka esok aku lakukan, melainkan kamu sebutkan insya Allah.
Ayat ini adalah turun setelah Nabi ditanya dan Nabi menjawab, esok akan beri jawaban, ternyata sampai 15 hari. Lalu ayat ini adalah menjadi obat penawar, pendidik ilmu yang membimbing kepada baginda Rasulullah dan hakikatnya kepada umat sepanjang zaman, supaya tidak mengatakan perkara-perkara yang dia tak tahu, dan bila mana ini berjanji jangan mengatakan esok saya buat atau lusa, melainkan dengan menyebutkan insyaallah. Al-Quran dalam hal ini adalah diturunkan kemudian setelah perkara itu berlaku. Diturunkan Al-Quran memperbetulkan sikap, karena tujuan Al-Quran diturunkan adalah untuk membimbing dan membetulkan sikap kaum muslimin yang mesti berpandukan sikapnya kepada Al-Quran, bukan menjadikan Al-Quran bersikap seperti kita punya sikap dengan pemahaman kita kepada Al-Quran dari ingin menyesuaikan isi kandungannya kepada apa yang kita paham, ideologi kita, tetapi buang kita punya ideologi untuk memahami apa maksud Al-Quran dan samakanlah ideologi kita dengan Al-Quran, bukan menyamakan ideologi Al-Quran dengan ideologi kita. Hakata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam menyikapi Al-Quran Al-Karim. Dan bila mana kita kaji lebih dalam lagi tentang turunnya ayat pertama kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Iqra. Allah Subhanahu wa taala Maha mengetahui kalau nabi yang diutus adalah nabi yang ummi, yang tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Ketidakpandaian seseorang di dalam membaca dan menulis adalah merupakan satu sifat kekurangan, tapi tidak pada baginda Rasulullah. Kekurangan kepandaian di dalam membaca dan menulis bagi baginda Rasulullah adalah sifat kesempurnaan daripada kebiasaan manusia. Wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wa la takhutuhu bi yaminika idzan lartaba al-mubtilun. Kata Allah di dalam Al-Quran, dan engkau wahai Rasulullah tiadalah kamu pandai di dalam membaca ataupun menulis dengan tanganmu. Kalau kamu pandai membaca dan menulis, orang-orang akan dakwah-dakwahan yang kamu bawa itu adalah diragui. Diragui disebabkan oleh karena yang membawa ajaran yang begitu agung dan mulia itu adalah orang yang pandai membaca. Mungkin ini buah pikirannya, mungkin ini adalah pemahamannya, mungkin ini adalah merupakan hasil dipunya pemikiran, sehingga dijadikan agama yang dibawa dinisbahkan datang daripada baginda Rasulullah secara pribadi. Tetapi orang yang membawa ajaran yang begitu hebat, yang mencabar al-ulama, mencabar orang-orang yang profesional di zaman baginda Rasulullah, yang sudah belajar di semeraga tempat, yang sudah mendapatkan gelaran-gelaran tertentu di zamannya, sebagaimana banyak di zaman kita sekarang adalah bergantung kepada orang-orang yang bergelar. Pada waktu itu pun juga macam itu. Rujukan mereka adalah Umayyah bin Khalaf, rujukan mereka adalah Al-Walid bin Mughirah, rujukan mereka adalah Abu Hakam atau Abu Jahal dan konco-konconya. Sebab mereka adalah dianggap orang yang profesional, orang yang mempunyai wawasan yang luas, orang yang sudah pergi ke semeraga tempat, orang yang sudah banyak berinteraksi dengan orang luar. Sementara Muhammad yang tak pernah keluar daripada Mekah, yang keluar pun sekali pergi berniaga sekejap saja pada balik, tapi membawa satu ilmu, membawa satu ajaran yang mencabar mereka yang sudah profesional itu. Mereka merapi daripada mana datangnya. Tapi kalau baginda pada waktu itu pun seperti mereka, pandai membaca, pandai menulis, dan banyak berinteraksi dengan orang luar, orang akan menduga ini ajaran yang dibawa adalah hasil daripada pemikirannya, hasil daripada kajiannya. Tapi mereka tak ada seorang pun yang menduga kepada Rasulullah ajaran yang dibawa itu adalah hasil daripada pikiran baginda Rasulullah, karena tak ada sebab menduga Nabi seperti itu. Iqra, bacalah. Allah tahu Nabi tak pandai untuk membaca dalam hal ini, akan tetapi Allah
membuka minda dan wawasan kita supaya memahami Al-Quran. Bukan yang dimaksudkan adalah bacaan sebagaimana kita hanya membuka dan membaca. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin menjadikan Al-Quran adalah kitab ilmin, kitab yang di dalamnya adalah ilmu, science, knowledge, pengetahuan yang dijadikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala bekal utama kepada insan pertama diturunkan oleh Allah kepada atas muka bumi ini adalah Adam. Wa 'allama Adam al-asma'a kullaha. Allah ajarkan kepada Nabi Adam ilmu-ilmu yang nama-nama yang bermacam-macam. Bila mana ada bekal yang lebih baik untuk diberikan oleh Allah kepada Nabi Adam yang diturunkan ke atas muka bumi ini di tanah gersang yang tiada apapun juga, tabi'i yang ada pada waktu itu, alam yang ada, tak ada rumah, tak ada apapun juga. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada Nabi Adam ilmu. Dengan ilmu dapat memakmurkan kepada bumi yang menjadi tempat dihuni oleh manusia. Iqra, bacalah. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala tidak menyuruh manusia itu membaca. Seperti mana terlintas dalam pikiran kita kepada Al-Quranul Karim, kita buka untuk membaca, walaupun itu baik, walaupun itu akan menjadi sebab hidayah seseorang. Tapi Allah Subhanahu wa Ta'ala ingin membuka minda kita membaca dengan makna ayat yang setelahnya. Apa ayat yang setelahnya? Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Bacalah dengan nama Tuhan, dengan nama Tuhanmu yang menciptakan atau yang maha menciptakan. Disuruh membaca, Allah disuruh membaca oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan nama Tuhan yang maha mencipta. Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan dalam ayat itu dengan nama Tuhanmu yang maha menciptakan? Ada kaitan antara membaca dengan Tuhan yang maha mencipta, yang dapat kita mengenali kepada Tuhan yang maha menciptakan itu melalui daripada ciptaannya, melalui daripada al-kaun, alam ini, melalui daripada apa yang disaksikan oleh mata, melalui daripada apa saja yang boleh didengar oleh telinga, melalui apa saja yang boleh disentuh oleh tangan, untuk menyaksikan melalui makhluk kepada Al-Khaliq Subhanahu wa Ta'ala. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. Yang pertama kali disuruh oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kita membaca mengenal kepada Tuhan adalah mengenal diri sendiri. Khalaqal insan min 'alaq. Ya salam, menciptakan manusia daripada seketul daging atau segumpal darah. Waktu itu belum ada ilmu sains yang memberitahukan proses ciptaan janin itu daripada air seni menjadi darah, kemudian seketul daging, daripada daging barulah menjadi terbentuk wujud tulang dan dipakaikan daging oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala sudah menyentuh tentang ilmu embrio pada kali pertama diturunkan ayat Al-Quran kepada baginda Rasulullah, karena sebab utama seseorang dapat mengenal kepada Allah dengan mengenal kepada diri sendiri. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, khalaqal insan min 'alaq. Menciptakan manusia daripada al-'alaq, yakni seketul daging ataupun segumpal darah yang prosesnya memang daripada darah menjadi daging. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Dan kepada diri kamu sendiri tidakkah kamu berfikir, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bagaimana tubuh badan ini dicipta oleh Allah, bagaimana mata dapat melihat, bagaimana otak boleh berfikir, yang kalau kita tengok dalam otak kita dibelah outlet, tak tahu, tak boleh didapat apa memori atau hafasan yang ada dalam kita punya otak. Itu ahli komputer yang membuat sekarang itu
komputer simpan di punya memori, kita pun cari tak ada di sini. Tapi boleh dikesan. Tapi ciptaan Allah Subhanahu wa taala kepada akal yang menjadi kemuliaan seseorang di sisi Allah Subhanahu wa taala untuk berfikir. Dan memang Al-Quran adalah kitab ilmi wa fikrin. Al-Quran adalah merupakan kitab ilmu dan kitab yang mengajak kepada kita berfikir. Hadirin sidang Jumat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita ingin menyimpulkan dalam waktu yang singkat ini adalah tentang peristiwa nuzulul Quran ini. Adalah untuk memahami Al-Quran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala adalah merupakan kitab yang diberkati oleh Allah untuk menjadi bimbingan dan untuk menjadi rujukan ilmu yang kita dapat mestilah berkesesuaian dengan Al-Quran. Dan tentunya untuk memahami Allah Subhanahu wa taala melalui Al-Quranul Karim dengan bertadabbur, dengan bertafakkur, dengan mengkaji isi kandungan Al-Quran. Allah Subhanahu wa taala berfirman dalam Al-Quranul Karim tentang pentingnya untuk bertadabbur akan isi kandungan Al-Quran. Berbagai macam sifat diungkapkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Afala yatadabbaruna Al-Quran? Tidakkah kamu semua bertadabbur tentang isi kandungan Al-Quran? Am ala qulubin aqfaluha? Ataukah dalam hati mereka ada aqfal, yakni pintu yang menutup hati untuk memahami Al-Quranul Karim? Syekh Muhammad Mutawalli Sya'rawi berkata, hidayah Quran ini cukup luas untuk boleh diterima oleh sesiapa, seperti mana luasnya atau kuatnya itu network yang disebarkan atau yang dipancarkan oleh pihak stasiun televisi. Yang rumah yang mempunyai antena kuat, maka dia boleh terima dan gambar itu boleh clear. Tapi kalau program boleh antena itu gambar. Macam itu juga hati manusia yang hatinya bersedia untuk mendapat hidayah Al-Quranul Karim. Sekali membaca kepada Al-Quran akan nampak kejelasan dan kebenaran Al-Quranul Karim. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu keluar daripada rumahnya untuk membunuh kepada Rasulullah. Singgah di rumah adik perempuannya yang sedang belajar Al-Quran. Kemudian dibaca Al-Quran itu oleh Sayyidina Umar bin Khattab. Maka dia keluar daripada rumah adik perempuan yang bernama Fatimah dengan titisan air mata dan ingin beriman kepada Rasulullah. Tadi keluar dengan pegang pedang, kembali ingin beriman kepada Rasulullah. Kuatnya sentuhan Al-Quran kepada orang yang membaca. Dan pada waktu itu Umar bin Khattab belum lagi memeluk kepada agama Islam, tersentuh dengan bacaan Al-Quranul Karim. Berapa ramai umat Islam sekarang yang membaca yang tidak tersentuh dengan Al-Quranul Karim? Moga-moga Allah Subhanahu wa taala buka hati kita untuk memahami rahasia Al-Quran. Disinari dengan cahaya Al-Quran seperti mana Al-Quran itu adalah merupakan cahaya dari Allah Subhanahu wa taala. Terbimbing minda kita untuk memahami Al-Quran, tetapi bukan nak memaksakan memahamkan Al-Quran kepada apa yang dipahami oleh minda kita. Dijadikan Al-Quran imam dan kita menjadi makmum. Tidak menjadikan kita menjadi imam, Al-Quran menjadi makmum kepada pemahaman kita. Moga-moga Allah Subhanahu wa taala sinari hati kita dengan Quran, minda kita dengan Quran, ilmu kita dengan Quran, kehidupan kita dengan Al-Quran, terbimbing di dunia dengan Al-Quran, dan mudah-mudahan dengan terbimbingnya kita dengan Al-Quran ditemankan oleh Al-Quran ketika kita berada di alam barzakh, ketika kita dibangkitkan dan ketika kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Al-Quranlah yang akan memberitahukan dan memberikan syafaat kepada orang yang merupakan ahli kepada Al-Quran, karena orang yang ahli dalam Al-Quran adalah orang yang dekat dan hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Ahlul Quran hum ahlullahi wa khassatuh, kata baginda Rasulullah. Orang yang ahli dalam Al-Quran adalah orang yang dekat dan hampir dengan Allah Subhanahu wa taala. Wassallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.